Эмоция эрчилбэ хайдах үлэлиир туһунан. Ол иннинэн онтон кэпсиэх этиэхпин баҕарабын. Баҕа санааны толоруу эрчилбэтигэр кыратык эбэн, холобура буоллаҕына хас биирдии баҕа санаабытын арыйаммыт, бэйэбит баҕа санаабытын толорор буоллахпытына, үксэ эмоцияттан тутулуктаах. Холобура буоллаҕына Наһаа үчүгэй эмоциональное состояние эмоция диэн иэйээн диэн эп иэйээн онтон буоллаҕына ол иэйээҥҥэ биһиги иэйээммит туруга үчүгэй буоллаҕына ханнык баҕар баҕа санаабытын толорор кыахтаахпыт. Биһиги баҕа санаа эрчилбэтигэр киирэммит ол иэйээни уһугуннарабыт. Эп ол иэйээммитин уһугуннардахпытына баҕа санаабыт түргэнник туолар. Ол иһин ити баҕа санаа мои желания эрчилбэ наһаа туһалаах диэн сүбэлиибин уонна оттон бүгүн бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр иэйээҥҥэ киирэбит. Иэйээн онтон уопсайынан маннык киһи бу иэйээни, ол аата эмоцияны хайдах да гынан анализтаабат, хайдах да кини бу маннык туругум таҕыс диэн бирикээс да биэрбэт, тугу да хайаабат. Тоҕо диэтэххинэ кини бэйэтэ маннык туох диэххэ сөбүй, киһи сүрэҕин ханнык эрэ били сөбүлүүр токкуйа санаата кэллэҕинэ онно уһуктан кэлэр. Холобура, хас биирдии токкуйбут санаабыт урут хаһан эрэ ааспыт иэйээммититтэн, ол аата эмоциябытыттан тутулуктаах. Холобура буоллаҕына, хайдаҕый диэххэ дии, били соччото суох түгэҥҥэ ханнык эрэ соччото суох санаа этиллибит буоллаҕына, ол аата эйиэхэ мөҕөр дуу, кыыһырар дуу эбэтэр туох эрэ ханнык эрэ куолас, киһи куолаһа эйиэхэ соччото суохтук саҥарбыт буоллах буоллаҕына, ол саҥаны истибит уонна ол онтон хомойбут буоллаххына, ону эйиэхэ өйгөр-санааҕар хатанан хаалар. Ол түмүгэр буоллаҕына, ол оннук курдук куоластаах киһини көрдөххүнэ, ол хаһан эрэ эн эйиэхэ буолбут түгэниҥ ол киһини кытары холобура баспытаатал эбэтэр учуутал эбэтэр ханнык эрэ сөбүлээбэт киһигин көрүөххэ дии, кинилэр образтарын нөҥүө именно бу киһи диэн буолбакка, оннук түгэннэр баар буолааччылар. Холобура, эйиин мөхтүлэр эбэтэр эйиэхэ замечание оҥордулар. Ол киһи куолаһа, ол киһи мөссүөнэ эйиэхэ хаалан хаалар. Олор төрөппүтүн да өттүттэн буолуон сөп, ким баҕар өттүттэн буолуон сөп. Доҕоруҥ даҕаны, дьүөгэҥ да өттүттэн буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ, ол киһини эн наһаа чугас ылынаҕын, ол иһин кини эппитэ эйиэхэ наһаа сыаннай, били маннык сыаналаах, кини эппититтэн эн бэйэҥ ханнык эрэ олоҕун тэтимин маннык хайысхатын булар буоллаҕын дии. Ол иһин кини эппитэ эйиэхэ күүскэ хаалан хааллаҕына, ол куолас уонна ол этии эн өйгөр-санааҕар хаалан хаалар. Онтукайын эмоциянан, ол аата ханнык эрэ иэйииннэн хатанар. Тоҕо диэтэххинэ, соччото суох иэйииннэн биллэн турар. Өһүргэммит буолуоххун сөп, кыыһырбыт буолуоххун сөп да. Ол эбэтэр буола ол иэйии хаалан хаалбытынан сибээстээн, ол бириэмэ ааспытын кэннэ төһө да эн ону умнубутун иһин ол киһини көрдөххүнэ эбэтэр ол киһини курдук куолаһы, эбэтэр ол оннук туругу, иэйээни маннык бэйэҥ нөҥүө аһардыннаххына, ол ону санаан кэлэҕин. Сөп? Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына ити барыта автоматически киһи өйүгэр-санаатыгар уонна ол иэйээн баар буолан хатанан хаалар. Холобура, ол ону биһи кимиэхэ да көрдөрүмүөхпүтүн сөп. Чэ, ону кимиэхэ да кыайан биллэрбэппит. Тоҕо диэтэххинэ ол барыта биһи дириҥ өйбүтүгэр хатана сылдьар. Ол иһин маннык диэн этэллэр, билигин маннык эр киһи эмоцията наһаа сабыылаах диэн, тоҕо диэтэххинэ кыра сылдьаҕыттан эр киһиэхэ эн уолгун, эн ытаама да ол эбэтэр ол ханнык эрэ иэйээн кэлбитин кыайан таһаарбат буола үөрэнэр кыра сылдьыаҕыттан, холобура, ол иһин улааппытын кэннэ кини били сөбүлэммитин дуу, сөбүлээбитин дуу, сөбүлээбэтэҕин дуу кыайан биллэрбэт буолуон сөп. Ол иһин ханнык баҕар иэйээн, ол аата ханнык баҕар эмоция бэйэтин бириэмэтигэр тахсыахтаах. Ол эрэн ол тахсар эмоция, ол аата киһиэхэ буолбакка, бэйэтэ туох эрэ дьарык. дьоҕур туох эрэ нөҥүө таһаарыахтаах. Холобура хайдах диэххэ сөбүй дии? Дьиҥинэ, эмоция биһиги үчүгэй эмоцияларынан бэйэбитигэр наһаа көмөлөһүннэрэбит уонна ону эбэһээт көмөлөһүннэрэ сылдьыахтаахпыт. Ол аата үөрүү туруга, астыныы туруга, дуоһуйуу туруга ити эмоциональное состояниелар буоллаҕа полный элбэх благополучие, дьол туруга, таптал туруга, махтал туруга ити сүрүн туруктар буоллаҕа дии. Холобура, ол туруктарынан биһи күн аайы бэйэбитигэр көмөлөһүннэриэхтээхпит. Ону наһаа элбэх соччото суох туруктары бэйэбитигэр иҥэринэн кэбиһэммит, ол үчүгэй туруктары кыайан бэйэбитигэр туһаммаппыт сөп. Холобура буоллаҕына, абарыы үчүгэй өттүнэн эттэххэ, абарыы ханнык баар сыалы ситиһэргэр көмөлөһөр. Эп ол аата биһиги абардахпытына ол абарбыппытын киһиэхэ үөҕэн таһаарбаккабыт, биһиги ханнык эрэ сыалы-соругу ситэрбитигэр ол туругу көмөлөһүннэриэхтээхпит сөп. Аны туран буоллаҕына, ону таһынан буоллаҕына маннык ол туругу кыайан биһи туһаммаппытыгар, ол аата абарбыппыт күүһэ бэрдиттэн ол ону кыайан эргиппэккэбит, ол аата бэйэбит нөҥүө кыайан салайыммаккабыт, ол туругу салайан биэрбэккэбит, наһаа элбэх соччото суохха соччото суох турукка түһэн хаалабыт. Онтукпут холобура буоллаҕына, били аһы аһыырбытыгар, күннээҥҥи дьыаланы оҥорорбутугар, ханнык эрэ сыалбытын-сорукпутун ситэрбитигэр наһаа мэһэйдиир. Холобура буоллаҕына, хомойуу туруга баар дии. Хомойуу иэйээнэ диэххэ сөп, туруга иэйиитэ. Ол буоллаҕына дьигинэ атын дьоҥҥо биһиги тугу эрэ этинэрбитигэр көмөлөһөр да, ол аата бэйэбит туохтан эрэ хомойбуппутун тугу эрэ этинэрбитигэр туһалыыр. Эп ол ону буоллаҕына биһиги эмиэ бэйэбит испитигэр уган кээстэхпитэ биһи бэйэбитин эчэтэн киирэн барабыт эп. Аны туран буоллаҕына холобура куттал туруга баар дии. Куттал туругун буоллаҕына куруук наһаа куһаҕан курдук саныыбыт. Ол куттал иэйээнэ холобура киһи тугу эрэ ситиһэрин уонна ыарахан били опасность диэххэ дии эмискэ буолар түгүннэртэн тахсан биэрэригэр көмөлөһөр бу куттал туруга. Эп. Ол иһин хас биирдии эмоция ол аата иэйээн, бу иэйээн сүүс сүүрбэҕиттэн тахса били наука дакаастабылынан ол туһунан эмиэ мин ханнык эрэ эфирбар кэпсиэҕим. Уонна буоллаҕына бу мастер-кит методиканан дьарыктанар буоллахха эн ол хас биирдии туругу барытын эйиэхэ ханнык баар оҥото эмоциональный интеллегин сайдар. Ол сайдарыгар аа бу туруктан маннык эбит, ол аата бу туругу мин маннык гынан уларытаммын, бу туругун турук туһалааҕын буламмын туһаҕа бэйэм туһам туһугар туһанар эбиппин диэммин өйдүүр буоллаҕым дии. Онтон холобура эн бэйэҕин ол аата мастер-кит методика диэн психологическай саморегуляция ньымата буоллаҕа дии. Ол аата эн бэйэҕин сөпкө салайына араас туруктаргын, өйгүн-санааҕын ситимнээҥҥин, ол аата уйулҕан кутуҥ тугу баҕарарын булан ылаҥҥын, ол аата соччото суох туруктаргын ыраастааҥҥын бэйэҕин салайынарга, бэйэҕин сөптөөхтүк дьаһана, бу олоххо баҕа санааҕын ситиһэргэ үөрэнэр буоллаҕыҥ дии. Ол курдук буоллаҕына итинник араас Бу иэйээннэрбитин, эмоцияларбытын биһи кыайан сатаан таһаарбат буоллахпытына, биһи наһаа элбэх харгыстары көрсөбүт. Ол аата туох баар соччото суох кэлэри барытын бэйэбит эппитигэр-сииммитин иҥэринэбит. Ол иҥэринэрбит биллэн турар психосоматическай ыарыыларга кубулуйар. Аһа, ол кубулуйдаҕына оттон биһиги били эппиккэ дылы бу орто дойдуга наһаа үчүгэй эмоцияларбытын туттаммыт элбэх туох эрэ баҕа санаабытын ситиһэрбитигэр туһалааҕы кыайан туттубаккабыт куруук өйбүт-санаабыт урукку привычка быһыытынан киирэн хаалбытын түмүгэр оччото суох туруктарга токкуйбут бар да бар буолар. Дьэ бу биһи эрчилбэҕэ мин иэйээним диэн эрчилбэҕэ ол аата мои эмоции диэн эрчилбэҕэ биһиги ханнык эрэ соччото суох иэйиибитин эбэтэр буоллаҕына хаһан эрэ ол иэйиини бэйэбэр иҥэринэн кээһэн бараммын. кыайан таһаарбакка сылдьарбын таһаарынабын. Ол ати киһиэхэ буолбакка ханнык эрэ туһалаах туһаҕа таһаарабын. Холобура буолла маннык курдук баар буолар. Били эйигин эн сөбүлээбэккин тастан кэлэр. Холобура ким эрэ туох эрэ диир, ону эн була манна бардын угуһайдьаҕын таскар кыайан этиммэккин. Ол этиммэт түгэҥҥиттэн эйиэхэ наһаа элбэх соччото суох туруктар, туойуллуулар кэлэллэр. Холобура, сыыһа эти маннык сыыһа этинэн кэбиһиэм диэҥҥин куттанаҕын. Холобура, эн сөбүлээбэккин этэллэр ону аһа аһа, аһа сөбүлээбин сөбүлээбин диигин, ол гынан баран искэр эн ону сөбүлээбэккин. Дьэ бу сөбүлээбэккин сөптөөхтүк таһаарарга, ол аата бэйэҕэр туһалаах курдук таһаарарга бу эрчилбэҕэ биһи үөрэнэбит сөп. Ону холобура сатаабат буоллахха, холобура биһи үксүбүт олох сатаабаппыт, ону тоҕо диэтэххинэ, эбэһээт кыыһыран эрэ таһаардахпытына, ол аата тугу сөбүлээбэтэхпитин дьон нөҥүө кыыһыран эрэ таһаардахпытына тахсарын курдук өйдүүбүт. Дьиҥинэн оннук буолуохтаах буоллаҕа дии, ону били оччотооҕу привычка Аны туран буола эмоция барыта түөрт сөкүүндэ иһигэ киһиэхэ маннык үлэлиир, тоҕо диэтэххинэ эн сөбүлээбэккин ыларгар, холобура туохтан эрэ кыыһыраҕын дии, туохтан эрэ кыыһыран бараҥҥын бэйэҕин сөпкө салайымматаххына, эн бу манна сыһыана ол туох эрэ кыыһырбыккар дуу, сөбүлээбиккэр дуу сыһыана суох дьоннору эмиэ хаарыйыаххын сөп. Холобура, эмоция маннык киһини баһылыыр күүс буоллаҕа дии. Ол күүс энергия, ол энергия киһини баһылаан, ол эмоцияны, иэйээнин киһини аһара баһылаан кээстэҕинэ эн бэриннэххинэ, холобура, дьэ манна ким эрэ киирдэ, миэхэ кыыһырда, онно мин туох да сыһыаным суох дьигинэ, гынан баран була миэхэ кыыһырда, ону мин эн тоҕо миэхэ кыыһыраҕын, мин итиннэ туох сыһыаннаахпыный диэн маннык көннөрү ыйытыахпын сөп буоллаҕа дии. Эбэтэр буоллаҕына уоскуй олороҥҥун уонна оттон быһааран биэр диэн эмиэ этиэхпин сөп буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына мин ону эт кыайан эппэккэбин ол эмоцияҕа баһыллаттахпына кинини кытта утары мөккүһүөхпүн сөп. Эбэтэр буоллаҕына ол киһиттэн саллар буоллахпына ол кини эппитин барытын мин ыйыстан кэбиһиэхпин сөп уонна ханна кыайар дьоммор эбэтэр ханна таһаарыахпын сөп мин бэйэбин хайдах баарынан ылынар дьоммор тиийэммин ол абарбыппын кыыһырбыппын үөхсэн ду кыыһыран ду өссө ол дьоннор хаһан эрэ тугу эрэ сыыһа гыммыттарын ол эмоцияҕа баһыттараммын ону эмиэ хаһан киирэн барыахпын сөп онтон ол эмоциям барыта ааспытын кэннэ оо дьэ таах да себе кыыһыраммын кинилэр онно туох да сыһыаннара суох этэ диэн эмиэ оннук турукка кэлиэхпин сөп. Ол ити эмоция баһыл киһини баһылааһына классика быһыытынан итинник өссө ону эһи бэйэҕит кэтээн көрөр көрө көрүөххүтүн сөп дьиэҕитигэр оҕолоргутун кытта сыһыаҥҥытыгар холобура эн ким кэргэҥҥин кытта мөккүһүү таһымыгар эрэ олорор буоллаххына ол аата бэйэ-бэйэни буруйдаһыы эрэ таһымыгар олорор буоллаххына эн тугун эрэ сатамматаҕар кэргэнин буруйун курдук этиэххин сөп. Оччоҕо кэргэҥҥин кытта мөккүһүү тахсар. Ол мөккүһүүнү оҕоҥ көрөр, холобура, эбэтэр эн оҕоҕор таһаарыаххын сөп да, тоҕо диэтэххинэ оҕоҥ эйиттэн кыра буолла, эн оҕоҕун бас билэбин дии саныан буоллаҕа дии. Оҕоҕор хайыахха таһаарыаххын сөп. Оҕону ону ылар, эмиэ үтүктэр уонна бэйэтиттэн балыс киһитигэр, балтытыгар дуу, быраатыгар дуу таһаарыан сөп. Онтон ол хаамый кыра киһи бүтэһигэр кимиэхэ таһаарарый? Онньуурга таһаарар. Олор дьыссаакка оҕолор оонньууллар дии, оонньуурунан ол онно туох баар эмоциональнай состояниеларын барытын көрдөрөллөр. Ол иһин буоллаҕына маннык ролевые игры дии оонньуулар диэн бааллар дии киһи бэйэтин разгрузкаланарыгар, саморегуляция оҥосторугар. Эп. Онтон бу мастер-кит методика ньымаҕа мои эмоции ол аата мин иэйээним диэн эрчилбэ баар. Ол онно мин төһө баҕар киирэммин ханнык баҕар тулуйа дуу, ыгылыйа дуу, айгырата дуу сылдьыбыт иэйээммин киирэн үлэлэһиэхпин сөп. Дьэ бу иэйээни туһалаахтык бэйэбэр туһанарбар хайдах үлэлиибиний диэн сөп. Саамай инники буоллаҕына ол ханнык иэйээни көрөрбүн биллэн турар бу ньымаҕа киирдэхпинэ бу эрчилбээ киирэммин шаблону кытта үлэлиибин ол онно дьүһүйэн көрөбүн онно дьүһүйэн көрөрбөр мин иэйээним диибин харахпын симэн бараммын уонна ол аата мои эмоции диэтим дии мин иэйээним диэн бараммын. Ол эйиэхэ ханнык иэйии тахсарын чувствуйдуугун. Чувствуйдаан бараҥҥын хараххар образ оҥорон, ол аата дьүһүйэн көрөҕүн, дьүһүйэн көрөн бараҥҥын текстка хоруйаҕын ханнык иэйии тахсыбытын уонна ол иэйиини эйиэхэ кэлэн, эйиэхэ наһаа уһуннук бэйэн тута сылдьыбыккын кытта үлэлэһэҕин сөп. Ол үлэһэргэр мин бэйэм иэйээним, мин бэйэм киэним этэ. Бу иэйээн миэхэ бэйэбэр баар этэ. Эрдэ бу иэйээни мин туттубакка сылдьыбыппын бэйэм билинэбин диибин. Тоҕо туттубакка сылдьыбыппын диир буоллахха, бу иэйээни эрдэ туттубатах буолаатым, бу иэйээни эрдэ таһаарбатаҕым, мин туох эрэ ол иэйээни таһаарбатаҕым миэхэ туһалаах этэ диэн. Ол аата ол иэйээни тоҕо эрдэ тахсыбакка сылдьыбытай? Тоҕо диэтэххинэ, кини ол иэйээнинэн туохха эрэ туһана сылдьыбыта. Холобура, олоҕун киһи олоҕу ханнык баҕар кэрдистэрин, ол аата кэмнэрин, циклларын ааһар кэмигэр ханнык баҕар иэйээн киһиэхэ наһаа туһалыыр. Холобура, кини ону көмүскэммит буолуон сөп да, ол кыыһы урут ол кыыһырара барыта киниэхэ көмүскэнии буолуон сөп. Ол көмүскэниини кини ааспыт ол аата оҕо сылдьыаҕыттан улаатар буоллаҕа дии, улааттаҕына бэйэтин көмүскэнэр кыахтанар буоллаҕа дии. Ол көмүскэнэр кыахтанан баран, ол иэйээнин кыайан кытта үлэлэспэккэ билигин да кыыра сылдьар буоллаҕына, бу киниэхэ туйулууну оҥорор эп. Тойдаххына киниэхэ билигин ол кыыһырара туһата суох, туһата суох инструмент диэххэ сөп эп. Ити кэнниттэн буоллаҕына, дьэ бу иэйээн тоҕо туохтан саҕаламмытын киһи өйүгэр киирэн көрөр, холобур, урукку дириҥ дириҥ өйтөн тахсар, ол аата хаһан эрэ туохтан эрэ саҕаламмыта ол көстөн кэлэр. Бу эрчилбээ киириэҥ иннинэ онтукаҥ көстүбэт, тоҕо диэтэххинэ эн абстрактно ханан эрэ киэҥинэн токкуйдуу сылдьар буоллаҕын дии, элбэх буолла киһи иэйиитэ тутаһбыт иэйээнэ. Ону була тоҕо мин бэйэм иэйээммин бэйэбэр көҥүллээбэт этибиний диэн Тоҕо бу иэйээн тахсарын бэйэбэр көҥүллээбэт этибиний диэн бэйэтигэр ыйытык бэринэр, ол ыйытык бэриммитин кэннэ дьэ ол тоҕо көҥүллээбэккэ сылдьыбыт биричиинэтэ тахсан кэлэр эр. Дьэ ол ону биһиги уларытабыт тоҕо диэтэххинэ, ол хаһан эрэ буолбут иэйээн, холобур, оскуола сылдьыбыт, десакка сылдьыбыт эбэтэр ыал буолан баран ол иэйээни, ол туругу Биллэҕин дии бэйэн этин-сиинин нөҥүө ол онтуккун кыайан ыыппакка сылдьар буоллаҕын дии. Ол иһин буоллаҕына ол ону билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх туһаҕа таһаарар гына биһиги уларытан бэйэбитин кытта үлэлэһэбит. Ол онно холобура мин бэйэбэр тигэр трансформациялыырбытыгар, ол аата уларытарбытыгар, туһанарбытыгар хайдах гыныахпытын сөбүй диэн сөп. Ол онно шаблоҥҥа наһаа үчүгэйдик тахсар, можно мне было диэн били кэпсиир дии. Таҥарар дии, ол хайдаҕый диэн. Мин бэйэбэр бу иэйээн тахсарын көҥүллүөхпүн сөп диэн билигин. Э? Ол эбэтэр мин бэйэм бу иэйээни урут көҥүллээбэккэ сылдьыбытым бэйэбэр туох эрэ туһалаах этэ диэн. Билигин бу иэйээн тахсарын мин көҥүллүүбүн диэн. Аны туран былаана ол онно эн били эрдэ булбутуҥ дии, бэйэҥ ханнык эрэ санааҥ ол биричиинэтин Булбуккун суруйан биэрэҕин, холобура, өскөтүн арай бэйэбэр бэйэм иэйээммин тахсарын көҥүллээбэт көҥүллээбэтэхпинэ диэн баран ол суруккун суруйаҕын, били санааҕын суруйаҕын уонна көрөҕүн. Эп ол көрдөххүнэ дьэ тоҕо бу иэйээни көҥүллээбэтэҕим тахсар, ону таһынан буоллаҕына ол кэнниттэн бу санааны барытын уларытаҕын. Мин бу иэйээни көҥүллээбэккэ сылдьыбыппын бэйэбэр көҥүллүүбүн. Ол гынан баран мин бэйэм иэйээним миэхэ бэйэбэр эрэ баар этэ. Ол иэйээни мин бэйэм туһаммакка сылдьыбытым бэйэм эрэ киэним этэ диэн тус бэйэм эрэ санаам этэ диэн үлэлэһэбит сөп. Өскөтүн диэн ол аата өскөтүн мин бу иэйээни бэйэбэр көҥүллээбэтэх буоллахпына диэн баран мин бу маны тугура туһанар этим да эбэтэр бу иэйээнтэн куттанар этим эбэтэр ол түгэнтэн оччотоһуохтук быһаарыллыа этэ диэн саныыр этим буоллаҕа дии. Дьэ ити кэнниттэн эмиэ барытын саҥаттаан дьүһүйэн көрөбүн. Ол саамай инники бастаан эрчилбээ киириэм иннинээҥи тахсыбыт иэйээни ол иэйээним билигин арыый атыннык көстөр буолар. Ол кэнниттэн киһи чэпчиир биллэн турар уонна дьэ ол иэйээнин туһалаахтык таһаарар, бэйэтигэр туһалаахтык. Холобура буллаҕына Маннык диэн курдук баар этэ. Онтон холобура элбэх киһини кытта үлэлиир киһи куруук үчүгэй, көстүүлээх, туохтаах эрэ буолуохтаах уонна кини кыырыа уохтаах эбэтэр били бэйэтин санаатын эмискэ этиэх уохтаах иин диэбит курдук өйдөбүллэр бааллар этэ буоллаҕа дии. Ол онтон киһи син биир хас били атын идэҥ оруолун кэтэ сылдьар курдук буолан хаалар буоллаҕын дьэ ханнык баҕар элбэх киһини кытта үлэлиир киһи холобура ол онно буллаҕына холобура кыыһыраргын тоҕо кыыһыраҕыный тоҕо диэтэххинэ ол киһиттэн оннук состояние иэйии кэлэр буоллаҕа дьэ ол иһин эн ону хабан ыллаххына эн онно баһыттараҕын Эн баһыттардаххына, ол иэйээни кытта бииргэ кэпсэтииҥ эмиэ оннук буолан тахсан сөп. Холобура, мөккүһэ турар буоллаҕына, эн мөккүһэн киирэн барыаххын сөп. Онтон эн бэйэҕин кытта дьарыктанар буоллаххына, бу тоҕо кини маннык туруктааҕын, бу кини тоҕо бу маннык туруктан тахсыан сөбүн эн эмиэ ыйан биэрэн көмөлөһүөххүн сөп уонна буоллаҕына эйиэхэ кэлэн маннык били этиллибити кытта эн бэйэҥ ол этиллибитин туһалаахтык туһаныаххын сөп бэйэҕэр. Холобура, көмүскэниэххин сөп бэйэҕэр да, эбэтэр буоллаҕына, ол онно ырдьыгынааһын дуу, кыыһырааһын дуу тугунан иэйиитинэн тахсыбат, ол эрээрэн буоллаҕына, бэйэтэ ол оннук эн бэйэҥ оччотооҕу иэйиигин ылынар уонна ылынан үлэлэспит буоллаххына, онтукайын эйиэхэ туһалаахтык тахсар. Ол иһин биһиги бу мои эмоции эрчилбэҕэ киирэммит, бэйэбит иэйээннэрбитин, ол аата бэйэбит соччото суох эмоцияларбытын кытта үлэлэһэбит. Ол үлэлэстэхпит ахсын ханнык эрэ психосоматическай ыарыыга барыахтаах эбэтэр соччото суох иэйиилэргэ туһана сылдьыбыт туруктарбыт туһаҕа тахсаллар. Аныскыга биһиги кэпсэтиэхпит одиночество тренажер туһунан, ол аата соҕотохсуйуу тренажер туһунан, бу туох туһалаах тренажер уонна ханнык туруктартан биһи өссө тахсыахпытын сөбүй. Ол курдук, оттон бу күннэргэ эһиги бу мои эмоции диэн эрчилбэни баһылыаххыт диэн эрэнэбин. Хас биирдии иэйээни эһиги бэйэҕит туһаҕытыгар туһаныҥ диэммин сүбэлиибин. Көрсүөххэ дылы.